Busilanga bekayayo elila bekala Busilanga bekayayo elila bekala. Sibona abantu eminyango, sibona abantu benqonqoza, sibona abantu bengxangile. Sithi ngenani kaloku inamkelekile kulo elikhaya lenkcubeko yesintu apha kwa Vusilanga. Sithi wena muntu oqala ufika, ungomuntu oqala ufika, soba ngumuntu wokuqala ukungahlali kuyahlalwa kwelikhaya. Cofa usubscribe and hit that notification ukwenzela uba ube ngomnye wabantu belikhaya ungaphoswa kokuninzi okufumanekayo kwelikhaya. Namhlanje ke wena muntu ofikayo lusuku apho sixoxa khona ngamayeza, siphatha amaxolo amagqabi, siphatha ingcambu, siphatha amathambo, siphatha amanzi, siphatha imihlaba, siphatha yonke nje into enyangayo apha ngolo zithathu. Today is the 2nd of December 2020. Kuphela unyaka, kuphela ne-COVID. So zingapheli, funeka iphelile, zaphela nezinye ezazikhona. Sithi ke wena muntu ofikayo njengoba namhlanje uqala ukusibona, funeka ujike ubuye umva uyokhangela ezininzi ezizawufana nalena siyincokolayo. Namhlanje ke muntu ofikayo sincokola ngoChithibhunga. Namhlanje sincokola ngeyeza elichitha amabhunga, iyeza elinyanga izinto ezininzi esizawungena kuzo apha ngezantsi. Ininzi ke neninzi esesiyinqokole, sizawubalula nje intolwane muntu ofikayo kuba uChithibhunga lona will work better xa umdibanisa namayeza afana nabo ontolwane, ingakumbi xa sisenza imbiza. Uzawusebenza better xa edityaniswe namanye xa sisenza enye into. Masingeneni ke apha kuwo umxholo wanamhlanje wakhe uChithibhunga. Xa belibiza eliyeza bathi ngesilungu is a northern bushman's grape. Bazawuthi wild grape, bazawuthi bitter grape, bazawuthi yigrape ke lento. Ndikhe ndabona kwenye yezi zinto ngobe sifunda bathi igrape yenyoka pha okanye into ephansi yakumila kunjalo. Kaloku lento it comes from ifamily yazo ezi wild grapes. Kufuneka uhambe ke uyojonga ezi zinto zibu grape, ujonge nezi zinto zinabayo. Mhlawumbi masitsibele kweli gama lithi SA3 number. U-SA ke for South Africa, u3 for umthi ibe yiloo number. Wena mntu owawuthe ufuna ukuva inamba ukwenzela ubana ukwazi ukujonga lo mthi. It helps ke lento yale SA3 number ukuyazi, because lena sithetha ngayo bathi ngu456.7. Njeba kuthiwa ngu456.7 zininzi ezifana nayo ezikula category. So the group izaba nguye ke u456, the SA3 number. Kuzaba ku.1, .2, .3, .4, .7 njalo njalo. Zichaza ukuba zonke zikuyo le family, zonke ziyelelene. The botanical name ke yenye ephinde isiguide kuthiwa is a Roycissus. Njengoba i-Roycissus lena i-Roycissus yethu engu.7 is Roycissus tridentata. Tridentata uzawuthi ke xa ujonga igqabi liza kuxelela uba usuka phi la try udentata sasiyincokole mosilen bangu teeth. So lento ingathi ngamazinyo amathathu. Uzayibona ke egqabini uba kutheni iyi-tridentata lo .7. Zininzi ke ezi Roycissus njeba kukho u.7. Xa uzijonga sizuzenza zonke ayibalulekanga loo nto. Kukho uRoycissus tomentosa, iza kubhida ke lento because nayo is a grape. Kuzawuthethwa nge-forest grape, thethwe nge-bush grape. Baphinde abantu besizulu bazawuthi Isinwazi, while nalapha sizawuthi Isinwazi. It means ke ngokwena usenoba confused xa uthi ujonga enye yazo iRoycissus, rhomboidia. Afuna ubambelele ke lamagama nayo inisizulu bazawuthi Isinwazi, nisixhosa bathi umthwazi. Xa usiya kwezinye ke idigitata kuphinde Isinwazi, umthwazi, umnangwazi, umphambane, isaqoni. Ufuna siba ke ngoku xa usiza kule apha ke singekayikude, we just emphasize lento kulandela abo 3 number. Uzoyazi lento iconfuse abantu
kwezi zinto because amagqabi azawufana kohluke nje here and there. Apha sithetha ngalena engutridentata yona ozayohlula ngegqabi uphinde uyohlule ngengcambu. Masingeneni futhi kuwo lamagama sichilo kubana isiXhosa bazawuthi isaqoni, bathi uChithibhunga, bathi umnxeba is a climber. Kulapho uzafumana khona ke umnxeba ade omnye umntu agwencele emthini ngawo lo mnxeba, bambelela agwencele. Isekwa ngulo mnxeba ke wena mntu ungayaziyo mhlawumbi isilawu sakokwenu kuthiwa ngondlela zimhlophe, umntu ayokuthathela umnxeba xa usaqala because ehlathini izawufana nalento uyifunayo bakunike. Uzathi ngoku uyibetha lento ibomvu uqomba uconfused, itheni ibomvu bengafananga inobuyelo. But if you don't know any better ke anything ephambi kwakho is better than nothing. Sisinwazi ke esi umthwazi kaSisuthu bari ke murara wathaba. Eva ke ngosibhidwa sisuthu sibhidwa ngobotanical name. Hey pikanti engakubhidiyo Mr Bele. Sizawuthi ke xa siyithetha lento wena mntu ufikayo sithi sesiqale ngomedical. The reason we go medical, we emphasize the point ethi even though there are people who peddle into ethi amayeza esintu awaphandwanga, amayeza esintu ngamayeza abantu abangazinto, abantu bakudala ba-outdated, baninzi abantu from universities, research institutions, NGOs who want to know ngalamayeza ethu. Some of the research is not even conducted in our country because imithi kaloku ikhona everywhere in the world, particularly umthi olungayo. For instance, in this country soze sibe nayo imithi yangapho kwi-Scandinavian countries efuna i-ice ko-ice apho uzayifumana mhlawumbi Elliot andiyazi, kodwa ke uzafumana uba umthi wase-desert awuzufumana endaweni enomgxobhozo because wase-desert. Umthi ofuna umgxobhozo awuzufumana e-desert because of ukufana kwendawo ke uzofumana uba ikhona le mithi kwezinye indawo, then they conduct research. Ithini research kuyo lento esithi nguChithibhunga? Eyokuqala baza kuxelela uba uChithibhunga lo is an analgesic, mild analgesic. Xa kuthethwa ke nge-mild analgesics kuzawuthethwa ngeento zingu-over the counter, your Panado, your Disprin, your Brufen, yonke laa nto ethoba intlungu. Ifolisha apho ke ngokwethu thina bomayezeni iphinde yenze lento yezinto ndigqibozibala ukujonga intlungu zentloko, kodwa ke igqithe because nawe wena mntu onengxaki zoba xa usiya exesheni kuzawuba buhlungu amazantsi esisu, lento xa ikhumshwayo kuthiwa yi-dysmenorrhea, pain during menstruation. Siphinde thina abantu bamayeza sikwenzele imbiza sifake uChithibhunga ukuba usele yona xa usiya exesheni, iyanceda ke apho. Iphinde lento ibe blood purifier. Hey, sithethile ngo-blood purifier as far back ukusuka ngosithetha ngekhala, sangena nzulu kwi-blood purifier when we're discussing intolwane bhele. Sayi-emphasize ke into yentolwane, then sithi wena mntu othi ufuna into eziselwayo, hey, uzawuyenza imbiza yakho iphelele ngaphandle kwentolwane, kodwa ofake intolwane iba khona into enochatha. Sathi ngoku intolwane, if you remember, we discussed it in two parts. Upart 1 sajonga intolwane ebantwini, upart 2 sayijonga kwizilwanyana, apho sathi ezilwanyaneni ijonga ikati, inja, ihagu, inkomo, igusha, ibhokhwe, ijonga yonke nje into esisilwanyana. Sathi nalapha kwizinto zemikhondo, wena mntu othi iibhokhwe zam zithanda uba nengxaki yomkhondo, ndive ndibona ibhokhwe ixhuzula, abanye ibhubhi ibhokhwe yam ndisayithanda ndingakwazi noyitya because besendibize ngegama loba ngupinki, ngoku upinki ubhubhile anokwazi utya upinki. Ingxaki ke funeka ukufumana amayeza okugxotha imikhondo. Hey, sinaye ugila umkhondo apha ekhaya oliyeza elichelayo eligxotha imikhondo, uqalile kubhelu advertise. Siphinde sithi ke lento inceda kwii-problems ze-skin, apha kwi-skin particularly xa ungumntu ongusisi, ngenxa yezi creams zenu, ngenxa yezi ponds, ngenxa yonke lento ininzi niyithambisayo, uhambe iskin siyakloga mntanomhle, uphume lento kuthiwa yi-sebum.
le sebum ikwenzele i-pimples. Ezi pimples zihambe zikushiye ne-dark spots, ibe kwenzeke ngokulento ungazithandi kahle nje baba uzithanda nje, nesipili xa usijonga awusijongi uza ngomva ngenqensi ukwenza bongasiboni njengoba ujonge isipili nje awusijonganga. Uyakuncedisa ke uChithibhunga, kodwa simsebenzisi yedwa. Unayo iwili amayeza adibana nawo, amayeza njengoskolpat, amayeza njengondongana zibomvana omredeni. Si-emphasizile ke before into ethi umredeni uyedwa, undongana zibomvana uyedwa. Kude kubekho lento kuthiwa ngumredeni omhlophe, inqwebeba ke leyo. Kubekho umredeni ozawuba bomvu, kubekho undongana zibomvana obomvu, kubekho undongana zibomvana omhlophe. Zihambe izinto ke ibe yi-naming yendawo. Satsho ngoku sincokola ngomredeni sathi kwenye indawo umredeni bambiza ndongana zibomvana, kwenye indawo bathi nanku umredeni nanku undongana zibomvana, bakohlulele ke mntana omhle. Sigqithe sithi ngokophando lento incedisa kwi-ear, nose and throat. Phaa kwiVusilanga Academy of Traditional Medicine sayincokola okanye siyaqhubeka kuyincokola uba kutheni kuzawuthethwa nge-ear, nose and throat nje. Why xa unengxaki yomqala iphele affect indlebe, vice versa. Satsho ke phayana esikolweni almost everyone obhalisileyo nongakhange abhatale abe usijoyinile, kodwa we take everyone through umedical. Wonke umuntu obhalisileyo torhwana noba akazuqhuba nesikolo umedical uphume emenzile, but ke sifumanisa ubana that is not where the interest yabantu is. Interest yabantu kumayeza onyanga. Sithi ebantwini, some of you are not meant ukuba nibe ngabantu abanyangayo. Uzawuyenza loo nto ezozikhafula ingasebenzi because awunaso isihlwele that give power to lento uyenzayo, okanye awunayo laa nto ekwenza ukwazi uhlanganisa iyeza lincede umntu. Unfortunately ke awukwazi ukuyi-overemphasize enough loo nto, kodwa umedical is not preventing anyone into uba uhlanganise imbiza uncede isisu somntu. Is not preventing you uba uhlanganise imbiza ezawunceda as a mild analgesic. Sigqithe sithi lento iphinde incedise kwi-reproductive system yabantu abangomama. We want to emphasize ke i-point that we emphasize xa sikwisikolo samayeza ethi amayeza ethu even la esiwaziyo uba ayasebenza kubantu abakhulelweyo. Maninzi mosamayeza abantu abakhulelweyo, umchamemfene, and many of them maninzi, including lento abantu abayenzayo umuntu ayotya umhlaba, ayotya ichoko, kutyatyiwa pha ngabantu abakhulelweyo. But thina singabantu bamayeza, we cannot come to a platform like this sithi thatha umchamemfene, kuba kaloku lento lena kuzawuthiwa uba kwenzeke iproblem, kodwa hayi kaloku betya into zesintu. Kaloku bemsebenzisa amayeza esintu, usele uChithibhunga. Chithibhunga, what did you drink? Is it Chithibhunga? Kuthi ubulewe yiloo nto, okanye that's why umntana ewane fetal distress, okanye that's why ngoku umntana engu-hydrocephalus or whatever, kuthiwa ngalamayeza esintu, kanti ke ibe ingeyiyo loo nto. Because of that, we will never in a platform like this sithi wena mntu ukhulelweyo yenza into ethile, because nabo clinically bazawuye bathi not for pregnant or lactating women, because there is no study conducted on women is allowed ethically. A study conducted on pregnant women, lactating women, or breastfed babies. You can't conduct a study ethically on umtu, and you cannot say your study efficacy yakhe yaso is proven if uteste kwi-rats watesta kwi-guinea pigs. Ezinye studies cannot be conducted ebantwini, and awukwazi uyithatha ezilwanyaneni uyizise ebantwini. However, sizawuthi kudala kusekho into kuthiwa ngo-traditional birth attendant babeyisebenzisa uChithibhunga for 2 reasons kumntu okhulelweyo: to ease i-pregnancy, ukwenzela ubana xa ubeleka ubeleke lula. Not le nto seyisenziwa ngoku kuthathwe usigidi imercury useliswe yona, kuba ke zazingekho easily available ezo nto zosigidi back then. uChithibhunga has always been around
kwakusetyenziswa yena, kusetyenziswa the same uChithibhunga when they want to expel i-placenta. Le nto le niyayibona ke ngoku it-assist contractions kuwena mntu e-understandayo i-biology ye-contractions, because for a baby to be delivered you need to press i-uterus ipushe. Yiloo nto beza kunika o-pitocin where if uya ekliniki, because i-pitocin it promotes i-contraction and then it expels i-placenta through la contraction. Babe isebenzisa ke abantu bethu for loo nto. Iphinde ke ingene kumayeza ezisu, asizuwabala ke amayeza into zezisu, izisu zikaninzi funa ujoyinela Vusilanga noba ubhalisanga sitshilo mos uba umedical, wonke umuntu simthatha through umedical because wonke umuntu must benefit. Kanti xa sesingena ke ngoku emayezeni we want umuntu ozofuna uva ngamayeza masingayichazi ibhele, kodwa ke umedical uzawukunceda wena, umakhulu wakho, umamakho. Is the same as lento siyidiscussa. If uyaqaphela xa sidiscussa we don't go deep, kuba kaloku sifuna uye esikolweni ukuze ubhele azofumana imali. Kuthiwa ke iphinde lento inceda i-kidney, bladder, yonke laa nto. Bayayazi ke abantu abangena isikolo xa sithetha ngoo-kidney lento kuthiwa i-UTI. Yintoni i-UTI bhele? Urinary tract, not i-UTI, urinary tract system. Kaloku i-UTI izawuba zeza-infections. Xa sithetha nge-infections, i-UTI infections of i-urinary tract system, apha bathi sebenzisa uChithibhunga. Wena mntu one-bladder, izintso, urethra, uphuma, thina esikolweni samayeza sithi fumana i-cranberries. Yiyo that will work better and faster than uChithibhunga. Xa sesiphuma ke kwezi zika-medical, sithi medically bathi le nto inezinto ekuthiwa zii-flavonoids. Flavonoids zii-chemicals ke zifumaneka kwii-plants ezikuncedayo. I do believe by intolwane has got more of this than uChithibhunga. Zezi chemicals ezikuncedayo ke mntana omhle, ezi-beneficial xa usebenzisa i-plant. Bazawuthi ke abantu abakhumshayo uChithibhunga lona mandikufundela isilungu, the roots kanye za tuberous roots are reported to be poisonous if eaten. Hey, nankumbathane ehlathini uthi phele lento ngathi intolwana, hayi intolwana ayikwapha mbathane uChithibhunga, akandive ram aginye angabhubhi nobhela kandiqhekezele nambathane nilambile ram aginye naye ubhele, kodwa kuthiwe poisonous if eaten. Ininzi lento ekuthiwa i-poisonous if eaten, neenqwebeba zi-poisonous. Hey, sizifaka kwimbiza zosela. Ndithi sigqibothetha ngani bathakathindini ukuba you expel babies and placentas nge-mercury, when esikolweni kuthiwa i-mercury must not touch your bare hand. Kuthiwa xa usebenzisa i-mercury nxiba iglove. Hey, uyayidade ubhele ayisele because ufuna uzala. Zinjalo ke into zomayezeni zihambe ubone uba oluphando inoba lwenziwe kwabanye abantu abangesithi. Masingeneni ke emayezeni, kodwa siyichaze into ethi asikwazi ungena emayezeni ngoChithibhunga sithi wenzani, because ingatshonisa imini. Siza kuthela nje ngaphezulu and i-broad topics. uChithibhunga uchitha amabhunga. Qala ke apho, iya ngokubana wena uchitha eliphi ibhunga. Ukuba wena uthi uyathakathwa ngabantu abakuthakathayo, bekuthakathela loo nto uyaziyo nongayaziyo, kuzawusetyenziswa ophuncuka bemphethe. Awu, umpunyu, bazawuthi ngumpunyu, umpunyu bazawuthi ngonosepa, bathi inkomo, inkunzi engenampondo. Cinga ngeenkunzi, nxa ndicinga inkunzi ndijonge ezampondo. Inkunzi engenampondo nguye uphuncuka bemphethe. Baza kufakela uChithibhunga, bakufakele bona ompunyu, bakufakele amanye amayeza. Xa usithi hey amabhunga endinawo andithathe ondibeka ekhoti, baza kusebenzisela amayeza asekhoti. Apha bazawube bethetha ngosindiya, bethetha ngomvuthuza, bathetha ngamayeza asekhoti. Umpunyu bangamshiyi, kuchithwa ibhunga lakulokona. Omnye uchitha ibhunga lenye ikona. Hey, omnye uthi bhele kukho lo sisi bendithandana naye.
naye ndidinwe ngoku nguye Bhele. Ukhona omnye onesinqa esishukumayo, ufresh Bhele lo, ndifuna ukuthi nca kuye, kodwa ke ngoku ndifuna undigxothele lo. uBhele athi hayi asikwazi uzenza kaloku ezikumila kunjalo, kuthiwa into xa ibizwa isithi silwantuni, kuba kaloku nguwe ngokonza ngasamfuni laa mntu amxelele. Athi hayi Bhele ingathi wena uyacotha, baleka abuya afo, Bhele ndiye kuphathane undika uChithibhunga, uthe mandichithe laa mntu, uthe mandimkhafule ebusuku. Bayasebenzisa ke zonto ukugxotha izithandwa, uye kakuhle kulo mntu, mhlawumbi uye ngamayeza ngoku somgxotha kwangawo amayeza xa kukho omnye omtsha, mhlawumbi nalo mtsha umbize ngamayeza. Sithetha ngalo ke elo yeza esilisebenzisa kwimbiza ezininzi. Sithethile ngomntu onesisu, sathetha ke ngoku xa sithetha ngamayeza umntu onedliso. Kwimbiza ke zosela sifaka kuyo yonke into. Omnye uthi awu mina nginomeqo la, awungeqile, sithi za simfake uChithibhunga, sifake ke namayeza azimpinda ukwenzela uba elabekelo nameqo ubuyele emntwini wawo. Siyayisebenzisa ke lento kwizinto eziselwayo, siyaphalaza, siyachela, siyafutha, siyaqinisa, akho nto singayenziyo, siyakhafula ngaye uChithibhunga, siyamfaka kwiintsizi ezikhothwayo. Yile nto ndithi asikwazi ukutsho kuwe ukuba uChithibhunga medically wenzani, because wenza loo nto ikugxothela ezo zinto ulwa nazo ungazifuniyo. Ndivumele ke ndithi sigqibile ukuchitha amabhunga anamhlanje. Sizawudibana Saturday apho sizawube sijonga khona ezidla umzi. I had a long discussion nomnye ubhuti wase KZN ebesincokola ke under general kwezi zinto zamayeza. We touched on a topic ethi why xa usebenzisa amayeza kweminye imizi kuzawuthiwa sukuyitya ifish, sukuyitya inyama ehagu, sukuya ecantsini. Why ezi zinto zithanda ukudityaniswa nje? Why kweminye imizi kuthiwa ayatyiwe ihagu apha ekhapha, siyayitya ifishi thina, umntu angene nayo esigodlweni ihagu yakhe eyirhamza, ifishi yakhe eyirhamza, angqushe erhamza, angqushe esandusuka ecantsini. Athi andizi ungacantsi kaloku mna ndendile, funa ndicantsile. So siyabuza uba kutheni xa usebenzisa amayeza kufuneka uzi-avoide ezi zinto. We'll be discussing loo nto. Uyabha ke ngoku senayo i-conclusion ethi kutheni kufuneka uzi-avoide. We are mindful of aba bathi thina sina problem. Sabe sithetha ke ngale mizi ifana nalapha kwaBhele, apho sizawuthi kule period no hagu, no fish, no cansi. Sabe sincokola ke kutheni injalo nje apha emayezeni. Uzawuzibona uba kutheni ngekho njalo kweminye imizi. Masidibaneni ngayo ke laa mini yocansi ke iSaturday apho sizawube sincokola ngayo loo topic. Siyayiyeka ke leyana namhlanje uChithibhunga alale, kube xhose kubele xa sitshoyo sithi camagu. Hey,